Nan dam cio hna maw? Pathian nih lam kan hruai i kan rianṭuannak cio ah damnak kan pek i tuni bantuk in amah thangṭhat kho ding in caan ṭha kan petu kan Pathian si caah min thangṭhat um ko seh. A hmasa bik ah keimah nih hramthawknak ah khan thla ka vun cam ta lai. Hallelujah, kan i lawm tuk hringhran. Ka Pa, zarhkhat chung na fale kan umnak cio Bawipa nang nih damnak na kan pek i ka Pa, hika zongah nangmah thangṭhat kho ṭhan ding in caan ṭha caan sunglawi na kan pek ṭhanmi cung zongah ka Pa na min kan in thangṭhat ṭhan ko. Ka Pa, atu zongah ka Pa hla in nang thangṭhatnak caan kan thawk ṭhan cang lai. Ka Pa, nangmah tu nih hla thiang kan sakmi cungah nangmah rak i phuang hram ko tiin Jesuh Khrih bochan thla kan Pa kan Pathian. Amen. A cia cu kan zapi tein kan kan tho hna lai te. Kan pawngkam a ummi kan hawile kha Bawipa nih thluachuah an pe seh tiah kan von i ti ta hna lai mu. A si ahcun hla in thangṭhatnak kan vun thawk colh ko lai i mi luat kan si timi hla tein thangṭhat ṭi ding an sawm hna. Kan thinlung dihlak in thangṭhat ṭi hna usih. Mi luat kan si timi hla tein kan thangṭhat hna lai. An Siangpahrang timi hla in kan thangṭhat rih hna lai. Khuaruahhar Pathian, Khuaruahhar Pathian, fimchimtu Pathian, fimchimtu Pathian, zungzal kan sin um mi Pathian. Kan tlaunak hmun in, kan tlaunak hmun in kirpi ṭhan dingah Bawi chungden kaltak tu Pathian. Ka airolh dingah, ka airolh dingah lei sinak ah ka vun hrawm dingah nauka ding na chim zeitluk a ngan na dawtnak ah Bawi Jesuh. Thangṭhat ka thlarau, thangṭhat ka thlarau, dong thiam lo hallelujah. Ka siangpahrang he khamtu Bawi cu. Thihnak a tei, thihnak a tei, thlan sungin a kan chuahtu, zungzal in zungzal ka thangṭhat lai. Ruahchannak Pathian, ruahchannak Pathian, remdaihnak Pathian, velngeihnak he khat mi Pathian. Na sunparnak ah i hrawm khawhnak ah nunnak pe Cathiang chung kan hmuhmi cu retheimi hna ka sinah ra u, dinnak kan pek hna lai a ti bantukin hika kan lungretheihnak vialte Pathian sinah kan chimh hna lai i hi hi Pathian nih hin zeizong vialte cungah hin a tuah khawh lomi zeihmanh a um lo. Kan damtertu kan Bawipa zong a si. Cucaah cun damtertu Bawi timi hla te kan sa hna lai i kan lungretheihnak vialte kan phuang pah hna lai, kan chim pah hna lai. Timi hla tein thangṭhat ṭhan hna u sih. Mitcaw mi nih khua an hmu. Jesuh thawngin Cucaah hawi dawt na sining Cucaah hawi dawt na sining Tinak in rak panh ve law na thilri cu an san lai kan Bawipa nih Damtertu Bawi, Damtertu Bawi Jesuh kan ngei kan thlarau thilri vialte Jesuh cu chim hna u sih aan damter lai ṭhawnnak aan pek lai lawmhnak teinak hnangamnak in na khat lai. Retheimi le thilrit mi ka sinah ra u. ကိုယ်တော်ရှင်ကိုပဲမြဲလိုတယ် timi hla tein kan thangṭhat rih hna lai. ကျွန်ုပ်ရဲ့နှလုံးသားကြံစည် ကျွန်ုပ်ရဲ့နှလုံးသားကြံစည်ဆုံးဖြတ်ချက်တွေနဲ့လောက်ရတိုင်း သခင်ရဲ့သဘောနဲ့ကြံစည် သခင်ရဲ့သဘောနဲ့ကြံစည်အလိုတော်တိုင်းဖြစ်လို့သည် ကျွန်ုပ်ရဲ့နှလုံးသားစံတာ ကျွန်ုပ်ရဲ့နှလုံးသားစံတာသခင်ရဲ့သဘောလုံးနဲ့စံချင်ခဲ့ရင်မြင်သာစွာနေမျိုးဖြစ်လိုက်ပါကျွန်တော်စံတာ ကစားထမ်းရနှလိုက်ကျွန်ုပ်ရဲ့နှလုံးသားကြံစည် ကျွန်တော်ရဲ့နှလုံးသားကြံစည်ဆုံးဖြတ်ချက်တွေနဲ့လုံးရတိုင်းသခင်ရဲ့သဘောနဲ့ကြံစည်အလိုတော်တိုင်းဖြစ်လို့သည် ကျွန်တော်ရဲ့နှလုံးသားစံတာသခင်ရဲ့သဘောလုံးနဲ့စံချင်ခဲ့ရင်မြင်သာစွာနေပြောပြလိုက်ပါကျွန်တော်စံတာ ဘုရောရှင်ကိုပဲမြင်လို့တယ် ဘုရောရှင်ကိုပဲမြင်လို့တယ် ကိုရောရှိကိုပဲပြေလို့လေ ရီမိုင်းချက်တွေထက် မချက်တွေတဲ့ယမချက်တွေတဲ့ကိုရောသာတောင်းတပါလေ အရာရာတွေထက်ချီးမြှောက်ပါမယ် ချစ်ပါပါကိုရောချရာဘုချီပါကန်စားချက်တွေတဲ့စံဒါစွာတဲ့ကိုရောအချီးမြှောက်ကိုွယ်မယ် ကျွန်တော်ရဲ့နှလုံးသားကြံစည် ကျွန်တော်ရဲ့နှလုံးသားကြံစည်ဆုံးဖြတ်ချက်တွေနဲ့လုံးရတိုင်း သခင်ရဲ့သဘောနဲ့ကြံစည် ခင်ရဲ့သဘောနဲ့ကြံစည်လိုတော့တိုင်းဖြစ်လို့သည် ကျွန်တော်ရဲ့နှလုံးသားစံတာသခင်ရဲ့သဘောလုံးနဲ့စံချင်ခဲ့ရင်မြတ်သာစွာနေမျိုးပြလိုက်ပါကျွန်တော်စံတာ ဘုရောရှင်ပဲနေလို့တယ် ကိုရောရှိကိုပဲနေလို့လေကိုရောရှိကိုပဲနေလို့လေ ရီမိုင်းချက်တွေထက် ဒီမချက်တွေတဲ့ညမချက်တွေတဲ့ Thangṭhattu kan dihlak cungah Pathian nih thluachuahnak kan pe ko seh. Amen. Tuzan lei tlak thiang rak chuak khomi zumtu nan dihlak kan biak Pathian nih thluachuah pe ko hna seh. Tuzan lei kan caan hmannak kha ai thlengmi um lai lo i amah ning te khan si lai. Thawhlawm khol lai ah khan pekchanhnak Bible caang relnak te he khan pekchanhnak kan rak nei kha lio te khan ka rak dir ṭhan te lai. Tuzan lei pumhruaitu ah Bible kai thimmi Salm fung zakhatnak caang khat in caang thum tiang kha si lai. Salm fung zakhat caang khat in caang thum. Vawlei mi vialte hna lawm in Bawipa cu hla in thangṭhat u. Bawipa cu lunglawm tein bia u law lunglawmhnak hla he amah cu a hmaiah cun rak chuak u. Bawipa cu Pathian a si kha zeitik hmanh ah philh hlah u. A kan sertu cu amah a si i kannih cu amah ta kan si. A mi kan si i a tuurun kan si. Thla kan cam hna lai. Dawtnak he velngeihnak he nitin lam a kan hruaitu kan biak Pathian hmasa bik ah na min thangṭhat si ko seh. Bawipa, tuzarh nan i sunglawi zarhpi ni zongah Bawipa hika ah thangṭhat khawhnak damnak na kan pek. Cu lawng si loin Bawipa hika ah a rak chuakmi vialte hna Bawipa nangmah thluachuah pe hna law hi kan thangṭhatnak hi Bawipa nangmah sin in cohlanmi si khawh nakhnga na sinah kan in chanh. Kan pum thawk in dongh tiang nangmah nih kan umpi ko. Na Fapa Jesuh Khrih min in lunglawm tein thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Hruaitu kha hmai rak chuak law. Pathian ṭihzahnak he dir khomi dir hna seh Bawipa thangṭhatnak hla sa hna usih. Thawng tampi nih thla an sa, ka khamtu thangṭhatnak, ka khamtu thangṭhatnak. Kan Pathian tlennak thawngṭha he. Vancung khua i a um kan Pa, na min upatnak um ko seh, na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantuk in leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Ka cawmnak khim in nifa rawl rung kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Chunghlang relnak number 11. Jesuh cu Galilee ram ah khan khual a tlawng i Pathian sinin a rami thawngṭha kha a chimh hna. A caan a phan cang, Pathian Pennak cu a phan dengmang cang. Jesuh nih tahchunhnak bia a dang pakhat a chimh ṭhan hna. Thlaici vialte lakah a hme bik a si. Jesuh nih tahchunhnak bia a dang a chimh hna. Jesuh nih cun kei ka pennak cu hi vawlei ta hi a si lo. Ka pennak cu hi vawlei ta hi rak si sehlaw cu Judah mi nih an ka tlaih khawh nakhnga lo a ka zultu hna hi heh tiah an cawlcang ve hnga. Kei ka pennak cu hi vawlei ta hi a si lo, tiah a ti. Jesuh nih a si, na chim bangin siangpahrang cu ka si. Vawlei ah hin cung chan le ka rat chan cu cu biatak kong chim awkah a si. Biatak kha an hal i cun a bia kan rel thlung chuah piak ko seh. Baibal ca caang hnih relnak van nei ta lai. Deuteronomy 16 relnak 17. Bawipa nan Pathian nih thluachuahnak an pek hna ning cio ah mikip nih nan ti khawh tawk cio in nan pek lai. Cun phungthluk bia a ngan thum relnak pakuan pahra. Bawipa cu nan chawva le nan thilri theitlai hmasa bik hna in upat tuah. Cun na rawl inn cu khat thluahmah in a um lai i na mitsur nennak khor cu mitsur hang in a liam lai. na rian ṭuan ni. Ka lawm e Bawipa, na zaangfahnak thawngin mitling lo kei na rian ṭuan ve dingah na hun ka thim ve hi a sunglawi tuk e. Na thiang thlarau in ka hruai zungzal ko. Ka biakmi hna caah cun Bawi Khrih thawngṭha bia hi Pathian thil ti khawhnak ah langhnak a si. Ka zahpi lo thawngṭha bia ka caah damnak ka phuang chin lai Bawipa na thawngṭha bia hi. Ka lawm e Bawipa, na zaangfahnak thawngin na tling lo kei na rian ṭuan ve dingah na hung ka thim ve hi a sunglawi tuk e. Na thiang thlarau in ka hruai zungzal ko. Jesuh thihnak le thawhṭhan nak thawngṭha bia sung hi mi vialte caah damnak tling a si ee. Misual hna ngaihthiamnak Pathian a kan dawtnak lang chin ko seh hmun kip ram kip ah Ka lawm e Bawipa, na zaangfahnak thawngin na tling lo kei na rian ṭuan ve dingah na hung ka thim ve hi a sunglawi tuk e. Na thiang thlarau in ka hruai zungzal ko. Ka lawm e Bawipa, na zaangfahnak thawngin na tling lo kei na rian ṭuan ve dingah na hung ka thim ve hi a sunglawi tuk e. Na thiang thlarau in ka hruai zungzal ko. Na hung ka thim ve hi a sunglawi tuk e. Na thiang thlarau in ka hruai zungzal ko. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Thlacam hna seh. Dawtnak le velnak he khat i nitin kan nunnak ah thluachuah he lam a kan hruaimi kan biakmi kan Pathian a hmasa bik kan min thangṭhat si ko seh. Bawipa, zarhkhat chung na fale pakhat cio kan ṭuan hawlnak, kan siangkainak, kan rianṭuannak cio ah nangmah nih lam na kan hruai i tuzing na biakinn thiang dam lawm te na kan phanhter caah na min kan in thangṭhat. Bawipa, na biakinn thiang kan rat tikah Bawipa nang nih thluachuah na kan pekmi chung in kutput in siseh, cheuhra cheukhat in siseh, mission caah siseh, kanmah le kan ti khawh tawk cio na hmai ah kan rak put ṭhan. Nangmah nih a thiang in kan cohlan piak law Bawipa na ram kauhnak caah Bawipa ṭhahnem santlai ve mi si khawhnak kha nangmah nih a thar in thlaw kan chuah piak ko. Na fale pakhat cio pe chantu zong Bawipa nangmah tu nih an ṭuan. ṭuan ko hawlnak thluachuahnak pe chin hna law hmuhnak an pek lei ah thluachuah a tam chin hi a thar in ai fiang chin khomi na fale pakhat cio kan siter ṭhan rih ko. Kan chaw siseh a tang rihmi kan caan nangmah kut chungah thar in ap ṭhan buin khamhtu Jesuh na min pakhat lawng bochan thla kan cam. Amen. Atu caan ah cun committee le fellowship i EC upa pawl thimtharmi upa pawl caah thlacamnak kha a si lai. Hika ah zaangfahnak te min te kha ka hun rel lai i thlacamnak te kha kan ngei hna lai. Hmasabik ah mino EC pawl kha kan hnulei thlacampiak ciami kha si loin a thar thimtharmi upa lawng kha zaangfahnak in nan rak chuahnak lai Bawi Khrih min in kan sawm hna. A pakhatnak ah Val Sang Lian Chin, Praise Worship Team Leader a si. Pu Siang Uk Thang, Praise Worship Team Leader a si. Val Peng Tha Thawng, Choir Team Leader, zaangfahnak tein hmaite ah rak chuak hna u law. Leng Ngun Bor Chin, Marketing Team Leader a si. Val Sang Bik Thawng, Culture and Literature Team Leader. Leng Rebecca Van Thadim, External Affairs Team Leader. Dr. Mang Ceu Lian, Advisor. A pahnihnak ah nubu EC upa pawl kha ka rak rel lai. Pi Hniang Hnem Sung thlacam hruaitu a si. Pi Nui San Di U hla hruaitu. Pi Sarah Ram Tin Mawi Marketing Leader. Pi Dawt Len Sung Marketing an si. Pi Dawt Len Sung Dawt Len Par Marketing in thimtharmi an si hna. CE kan siasiamah te kha ka hun rel hna lai. Val Samuel Cung Hu Lian, Leng Sui Cer Chin, Leng Hillary Van Nei Thluai, Leng Ngun Tha Chin Sung, Pi Tial Kip Thluai, Leng Grace Hlei, Leng Rosie Ca Hlei Thai, Pi Nuai San Di U, Leng Zing Chin Sung, Leng Glory Ngun Ṭhi Iang. Chin House i hruaitu team pawl te kha ka hun rel lai. Kan president cu kan hnulei ah kan thenh cang kan campiak cangmi kha si ka hun rel ti lai lo. Secretary ah Pu Tho Lian, Treasurer ah Leng Duh Khun, Pu Van Ṭha Lian, Pu Peng Za Thang, Pu Biak Muan Thang, Val Joshua Biak Lian Thang, Val Duh Cung Thang, Siama Deli Sui, Leng Ngun Cer Hniang, Leng Ngun Cer Chin, mah khakha hika ah hruaitu upa kan thimmi hna kha an si. An cungah kan i lawm tuk hringhran ko. Kan chim lunglawmhnak kaa khat hnih te hun chim kan duh. Khrihfabu rianṭuannak ah nihin ah lungtho tein Pathian mithmai zoh bu tein rian a cohlang i Pathian kawhauhnak a cohlangmi hruaitu nan dihlak cungah kan i lawm. Nanmah hi atu thonghnih kum 20 le kum ruk in kum sarih tiang kum hnih chung kan Khrihfabu rianṭuantu nan si lai. Mino siseh, Chin Hau siseh, CE siseh, nubu siseh, nanmah thawng tein Pathian lei ah thazaang kan lak i kar kan hlannak ding caah nan liang cungah Pathian nih an khinh hna. Khrihfabu nih ruahchannak nganpi nan cungah kan ngei. Nanmah thawng tein nikhat hnu nikhat a ṭhangchomi, a dammi, a ṭhawngmi, rian a ṭuanmi Khrihfabu CUC ti hi kan i ruahchanmi a si. Bawipa tu nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Lungsau thinfual tein a hlei in ngakchia cawnpiaktu kan siasiamah te lungsau thinfual tein caan kan hmanpiak hram u. Nan hnulei tein thlacam in kan in bawmh hna. Lunglawm tein Khrihfabu rian kan ṭuan hna lai. Bawipa nih a kan onh chung te ah hin kan ṭuan khawhmi te khi a si. Kan dam chung te hi Pathian rian kan ṭuan khawhmi te a si. Bawipa nih a kan fial lio caan te ah teimaknak te he Khrihfabu zawnruahnak le Pathian mithmai zoh bu tein rian kan ṭuanṭinak lai Bawi Khrih min in sawm kan duhmi hna a si. Cathiang ka hun rel lai i thlacamnak ka hun ngei lai. Nannih nih cun nan ka thim lo, keimah nih kan thim hna i a hmun ding thei kha tampi in va tlai tuah u, tiah kan fial hna. Nannih nih cun nan ka thim lo, keimah nih kan thim hna i a hmun ding thei kha tampi in va tlai tuah u, tiah kan fial hna. Pathian sinah thla kan cam lai. Dawtnak in lam ṭha a kan hruai i a kan zohkhenhtu kan bia kan Pathian. CMC Khrihfabu hi Bawipa nangmah nih na der i thluachuahnak na pekmi a si. Nihin ni caan tiang a nun khawhmi le a cawlcangh khawhmi vialte hi nangmah domhtlaihnak thawng a si. Nangmah nih hruaitu upa vialte hna na hman hna ruangah a si. Member thinlung nunnak ah dawtnak hri na chiah i Bawipa cu dawtnak te cun a nung i a ṭhawng i rian a ṭuanmi Khrihfabu ah kan hung si. Bawipa na dawtnak cungah kan i lawm tuk hringhran ko. Nihin ah hi rianṭuannak zeitindah a ṭhawn khawh lai, a ṭhan khawh lai? Khrihfabu hi taksa, thinlung, thlarau in zeitindah kan dam khawh lai tiah a chungah a ummi nu le pa hna nih hruaitu upa hna nih khua an ruat hi nangmah thengte nih hin kan hruai law Khrihfabu hi lam kan hmuhsak law Khrihfabu hi kan damnak hnga ding caah tiah atu ah Bawipa na hmaika a dirmi na fale vialte hna hi thim an si. Bawipa nangmah nih an nunnak pakhat cio an thiamnak an fimnak vialte zong hi thluachuahnak pe hram ko sawh. Bawipa zeihmanh a hngal lomi a thiam lomi khoika dah ka um ka ṭhut lai ka kal lai thazaang ka lak lai tiah a hngal lomi vialte kan dihlak caah lam hmuhsaktu lam hruaitu ah nangmah nih na hmanmi hna thluachuahnak na pekmi hna an si nakhnga na sinah thla kan cam. Bawipa Khrihfabu nih hruaitu kan thim kan ti tikah retheih kan khinhmi khi an si. Bawipa an caah an chungkhar an siangkainak an rianṭuannak ah kan tuah khawhmi kan bawmhchanh khawhmi zeihmanh a um lo. Sihmanhsehlaw thil hme tein a nganpi tiang an tuahmi vialte a chingchiah piaktu thluachuahnak a pe a zaangfahtu nangmah na si caah kan hna a ngam ko. An ṭuanmi pakhat zong khi a laksiter loin a ngantertu thluachuahnak a petu a ṭuantu lila pumpak nunnak vialte thluachuahnak a pe i minung pakhat an ṭuannak thawngin an chungkhar dihlak zong thluachuahnak an hmu i an nu le an pa thluachuahnak an hmu i an unau vialte hrinsormi fanu fapa vialte hna nih thluachuah vanluhnak an hmuh an tinconak ah Bawipa thluachuahnak pe hram ko tiah na sinah thla kan cam. Kum hnih chung rianṭuan a si lai tikah Bawipa zarhkhat ca thlakhat ca a si lo lungsau tein thinfual tein rianṭuan Bawipa i domh a si cang rianṭuan a si cang. Bawipa nangmah tu nih lungsaunak thinfualnak kan pekpiak hram ko sawh. Bawipa nihin ah a ka daw rua lai a ka bawm rua lai tiah an timi hna nih Bawipa bawmh khawh lo caan zong a um kho men, theihpiak khawh lomi harnak zong a um kho men. Sihmanhsehlaw cu lio caan zong cun an tha a chiat lo i nangmah mithmai zoh bu tein nangmah he biaruah le umṭi in Bawipa thazaang thar a la i cu vialte thazaang an laknak nangmah mithmai an in zohnak cu Khrihfabu kan i hlawknak kan damnak kan Bawipa kan thlarau nun cawmtu ah a can khawh nakhnga hruaitu upa vialte hna thluachuahnak pe hram ko te na sinah thla kan cam. Rian a ṭuanmi an si, sianginn a kaimi an si. Bawipa Pathian manh lo lakah mitku fe in thazaang di in Bawipa Khrihfabu rian te hi an tenhmi a si. Keimah kaa tel lo ahcun tlam a tling lai lo ti ruahnak le dawtnak te hi zarhtin te zantin te hi Bawipa rian te an kan ṭuan piak i na Bawipa na rian te hi an i ot cuahmah an ṭuan cuahmah. Nangmah tu nih Bawipa an baat lio caan ah thazaang a petu, ṭhawnnak a petu, thinlung hnangam daihnak lawmhnak a petu nangmah si law thazaang ṭhawng in zarhtin te hmaipanh tein thatho tein lunglawm tein na rian a ṭuan peng khomi an si nakhnga na sinah thla kan cam. Damnak zong nangmah tu nih kan zaangfah hram ko. Na rian ṭuannak an herhmi thlarau fimnak siseh, taksa damnak siseh, Bawipa zeizongza vialte zong nangmah tu nih thluachuahnak pe hram ko. Na rian an ṭuan tikah chungkhar ah khua a sami hna theihpiak lo le hngalhpiak lo in Bawipa vuivainak zeihmanh a um sual nakhnga lo Aw kan chungkhar in Pathian rian kan ṭuan khawhmi te a si tiah na sinah thla kan cam. Pakhat cio an cungah na thluachuah daihnak a thar in tlung hram ko seh tiah hi bia cu kan khamhtu Jesuh min thla kan cam kan Pathian. Amen. Pastor pa he kan kuttlaihnak te kan hun ngei lai. thawngthannak in caan kan van peh lai. Bawipa ṭha, zarhpi zarhkhat chung siangkai mi nih kan siangkainak, kan rianṭuannak ah damnak he lam ah kan hruai. Ni thiang nih dam le lawm tein hi zat minung amah thangṭhat kho ding a rak chuakmi zumtu nulepa nan dihlak cungah kan lawm. Taksa thinlung thlarau damnak Bawipa nih in pe chin lengmang ko hna seh. Atu cu hawi thar donnak kan van ngai ta lai i kan biakinn thi ah a voikhatnak rak kan telpi khomi nan um ahcun hmaite rak kan chuahpiak dingin Bawi Khrih min kan nawl hna. Kan um rua lo, kan i lawm. Thawngthannak kan van kal colh lai. Tutan cu nan van hmuh ah khan nan lau pah men lai. I peknak lei lawng te kha si. I peknak cu Jesuh Khrih in ai thawk bantukin kanmah zong nih Khrihfabu le ram ca kan ti khawh tawk cio in hika hin pe dingin hmaisa bik ah sawm ka van duh ko hna. Ka hin bank kha pahnih kha kan van ṭhat sual caah khan cheuhra cheukhat le ralvennak bank kha ai khatmi si i hika hin kan pek tikah ralvennak kan pek tiah khan a cheukhat kan hawile kha kan min a lang tawn lo na phei ti bantuk lawng na kan langh caah khan kha kha kan van kuat tik tiang kan min te kha tlamtling deuh tein rianṭuantu hna nih rianṭuan an foihnak dingah khan rak kan ṭial piak u tiah Bawi Khrih min kan nawl hna. Cun thonghnih le kum 26 Chin Hau zong kha mah le thazaang tein zeimawzat cu i tel ko rih si ti ka si caah khan pumpak kan si ah siangkaimi kan si ah family kan si ah thong 50 cio in thawh si lai timi zong kha thawngthan kan van duh i ka hin phaisam pek duhmi kan um si si ahcun Chin Hau Committee sinah maw Treasurer sinah pek khawh si lai. Cun bank in si ahcun hika te hin bank kan van ṭial ko i hika zong hin bank in kuat khawh si. Cun building fund zong kha ka hin family kan si si ah pumpak rianṭuan khomi kan si si ah mah kha cu ting hnih cio si lai i siangngakchia kan si si ahcun ting khat si lai. Cun Lairam le Lai miphun cawnnak zong kha kan thok cang. Hika hin general meeting nih kan ceih bantuk te khan UCF, UF, UFCC timi UCF UCCF te sorry amin ka ka van lak lo deuh e khakha Chinlung ah ummi kan miphun le ram ca rianṭuanmi hna an umnak hmun si khakha kha saduhthahnak kan nei biachahnak zong um cang kan lungthli tum Bawipa nih tlinter selaw i kan kut rak samh cio dingin Bawi Khrih min kan sawm hna i kan kan president Dr. Joshua Mang Neih Cung Bank khan si lai i cun hika hin Valcung Lian Thang zong a ra laimi caan chungah si thlop ṭhan ding a si. A luancia caan ah Khrihfabu member dihlak nih nan dawt i pumpak cio in siseh a dangdang in thawng nan hal ti thawng kan theihmi cung zong kan i lawm. Hika hin April thla ni 15 tiang kha hika hin bawmhnak kan van ti ṭhanmi si i thazaang rak chuah cio dingin le hika hin kan pastor te zong nih lunglawmhnak bia si a dangdang herhmi te zong khan van chim ṭhan te lai. Cun ka hin pum dih in emergency EC meeting kan nei lai chikkhat te lawng si lai minute 5 10 te lawng ka si lai i hika hin nan rak tan cio nak lai kan nawl hna. Cu mino zong kha um ṭhan lai i mino zong kha EC meeting um ṭhan lai kha zong kha hika ṭhiam si lai kanmah EC kha kan van tuah hmaisa lai minute 10 hrawng te kan van dih lai an van peh colh ve te lai. Cun nubu zong kha pum dih in cunglei ah khan hlacawnnak um la tiah hla hruaitu te nih thawng na thanh hna i ka khan za tein rak tel khawh cio dingin kan in sawm hna. Phaizarh caan hmangtu te zong kha kan pastor te nih thawngthannak an ngeih cio lai ti zumhnak kan ngei. Kanmah le kan caan cio te ah khan in tel khawh rak i zuam cio hna usih. Nithum zan pumhnak zong Bawipa thawng pehzulh tein kan in kan tuah kho peng. Hmaizarh zong pumhnak kan nei lai. Pumhruaitu ah Val Isaac Cin Hmung si lai, thawngṭha chimtu ah Saya Cung Tuan Sang si lai i hika hin kan zatein nithum zan khi pakuan kan thok ko caah khan i thawngṭha chim te zong kha van i tel khawh si ko. Pakua le cheu hrawng hlang tlai hnu rian lawi mi um si zongah khan rak lut cio ding zongin Bawi Khrih min kan sawm hna. Cun tuzan lei pum dih i i ṭau chiahtu kha Luke group nan si te lai. I ka hin kanmah le kan cian cio tete ah caan a kan hman piaktu nan dihlak cungah kan i lawm. Hmaizarh caan zong Bawipa nih damnak kan pe seh, kanmah le kan caan cio ah tel khawh dingin rak zuam cio hna usih ti kha van chim ka duh. Kan hrelh sualmi um si si ahcun ka hin chairperson sinin pehzulh khawh kan van i zuam ṭhan lai. Tampi lunglawmhnak kan nei. Thla kan cam hlan deuh te ah tlawmpal te caan kan van hmang ta lai i hi kan hawidawt a simi Val Cung Lian Thang kong he pehtlai in upa hna nih an van ruah tikah hihi thlacam piak awk siseh, i bawmhchanhnak zong siseh, kan van fian kan van theih khawh deuhnak hnga ding caah pastor te nih konglam te zong hi kan chim piak ula ti kha ṭuanvo van kan pek caah tlawmpal te lunglawmhnak he pehtlai in siseh a konglam kha van chim ta kan duh ko. I kan hawidawt Thangpi hi a sining a dirhmun kha nan theih ciomi kha a si. A zawtnak in tuchun ni tiang hi kum lengpi khawng si cang. Biatak tein a van i thlopbul hi atu hi a kum khat chungah a hung lut cuahmah i hi chungah Khrihfabu in siseh hawikom miphun sinak in lamkip in bawmhchanhnak dirhkamhnak tampi nan rak langhter. Chungkhur khar hna zong an i lawm. Khrihfabu dihlak zong kan i lawm i a hleikhun in rianṭuantu nan pastor te hna ko zong hi tu bantuk in dirhkamhnak fel ṭhawng kan hmuh tikah hin kan i lawm khun. Pathian min zong kan thangṭhat i hika hmun ah kan suingun chawva lawng si loin kan thlacamnak hrimhrim in kan i dirhkamhmi hi hmual a ngei khun. Cung hi Thangpi zong nih hin dam chin lengmang nak a hmuh ko ti hi kan hmuh caah cucu Pathian min zong kan thangṭhat i nan theih cio bangin Thangpi bantuk damlonak hi saupi thlopbul a haumi kha a si kha fiang tein nan theihmi a si. Suingun chawva tampi a dihmi kha a si. Tampi a dih cang, a dih ṭhan ding zong kha a um. Tu bantukin dirhkamhnak caah Khrihfabu nih kan tuah cang, pumpak in kan tuah cang. Sinatein a zat maw tiah cun a zat naisai rih lo. An awlok a chong, an van a sang. Bawmhchanh dirhmun ah, bawmhchanh hau dirhmun ah an dir. Cu vialte sining cu Khrihfabu hruaitu hna nih kan hmuh tikah mit chin khan awk an ṭha lo, hnu chit tak awk an ṭha lo. Cucaah cun zei si hmanh ah Khrihfabu pakhat kan um cu chiat ah chiat khat, ṭhat ah ṭhat khat kan si lai. Family chungkhur khar unau pakhat chuak khat bantuk kan si tiin kan um a si bantukin hi thil ṭha tuahnak ding caah hin mitchin awk kan ṭha lo cu te tiah atu hi Thangpi bawmhchanhnak ca zongah bawmhchanhnak kan van on ṭhanmi hi a si. Cucaah cun hika hmun hin nawl le sawm kan in duh ko hna. Khrihfabu thil ṭha tuah timi hi i hne ko hna u sih, i forh ko hna u sih, teima ko hna u sih. Hi bantukin kan ton lio caan ah hin, dirhkamh kan herh lio caan ah hin Khrihfabu nih pumpak pakhat cio nih kan thlacamnak in siseh, kan suingun kan chawva kan ngeihchiah in kan kut tawiter hrimhrim hlah u sih law i bawmchan ko hna u sih. Hika ah hi Thangpi nih a tonmi hi amah nih tette khan a duh caan zong tampi a um ko. Chimh awk tampi a um. Chimh zongah kan chimh ṭhan te la. Khuaruahhar in Pathian nih a dawt. Dam chin lengmang nak a hmuh. A theih bal lomi, a hngalh bal lomi minung sin zong in bawmhnak tampi a hmu. Doctor te, siamah te tiang hmanh nih khin a cungah zawnruahnak an ngei. Kan hei langhter duhmi cu cutluk in midang pipi hmanh nih an kut an samh i an dirhkamh ah ya u le nau khat Khrihfabu khat kan i dirhkamh rih lai lo cu, kan i bawmhchanh rih lai lo cu tiah atu bantukin kan hun tuahnak kha si i cucaah cun Khrihfabu hna sawm kan in duh hna. Thangpi ai thlopbulnak hi atu hi si ai kah hi si ai chun hi ai ronh hi zatceu lawng a si rih. Atu thla ni 19 ah hin a voi sarihnak ai ronh ding a si. Zatceu bak a tang rih ding kha a si i voi khat rawn ah a ting zaza in a dihmi thil kha a si kha nan theih dihmi kha a si. Cucaah cun bawmhchanh dirhkamh an hau hringhran, kan kut samh ṭhan ko hna u sih. Tukum 2026 CMC kan tlangtar cu hika ah hruaitu hna zong nih kan van ruah i ṭhawng ngai le ralṭha ngai in tiah Joshua dal khat caang kuanak hi a si i cucaah cun kan tlangtar bantukin thil ṭha tuahnak ah hin kan kut hi ṭhawnter hna u sih, ṭhawng ngai in kal hna u sih, thil ṭha tuahnak ah bawmhchanhnak ah kan ral zong ṭha hna u sih law ti kha hika hmun in sawm zong kan duh hna i hi kan tuahmi kan ti khawh caan i kan thlacamnak hi Bawipa nih a ngei lai i Thangpi zong nih damnak tling a hmuh hrimhrim ko lai ti kha kan thlacamnak zong a si. Siahcun kan dihlak thla cam hna u sih. Thangṭhat awk a tlak i biak awk a tlakmi kan Pathian, tuchun nangmah thawhṭhan ni thiang dam le lawm tein na kan phanhter i na tlang thiang ah kai kho dingin nunnak caan ṭha na kan hlanh ṭhan caah na cung kan lungai lawm tuk. Na min thiang kan in thangṭhat. Chambaunak tampi a ngeimi kan si, Bawipa. Kan khuaruahnak in, kan mithmuhnak in, kan hmurka in, kan cawlcanghnak in nangmah duh lo ning in khua kan sak caan tampi um sihmanhseh na dawtnak na vel thawng in zeitik hmanh ah na kan hlaw bal lo i na thluachuahnak phunkip na kan relter. Maw kan Pathian, taksa in kan herhmi vialte na kan pek pinah thlarau in zungzal nunnak zong Bawipa nangmah na kan siampiak. Bawipa khamhnak na kan pek. Cu vialte laksawng le na thil tuahmi na ṭhatnak kan ruah ṭhan tikah kan Pathian nangmah hi thangṭhat loin kan in um kho lo. Kan Pathian na cungah kan lungai lawm tuk na min thiang kan in thangṭhat ko. Maw Bawipa tuchun ni ah hin kan sining bang na hram ah kan ra ṭhan i kan aunak aw kan ngaihpiak ko sawh. Maw kan Pathian nung CMC Khrihfabu hi nangmah nih Bawipa na sunparnak tam chinchin in a lang i na thawngṭha karhnak ding caah na dir i thlaw na chuah i na thisen in na cawkmi a si bantukin maw kan Pathian tu chun ni tiang kar a hlannak ah nangmah nih Bawipa na cawisan na hman ciahmah mi kan hmuh caah kan i lawm tuk hringhran. Kan Pathian nangmah thangṭhatnak le na rianṭuannak ding caah hin hmun le hma kan herh i cu hmun le hma zong Bawipa thangṭhatnak ah hi Kuangjin Khrihfabu nih Bawipa a kan hlanh. Maw kan Pathian cu lawng si lo, miphun kan sinak Khrihfabu kan i fimtawlnak le kan i zohkhenhnak ah Chin House te zong kan nei i cu Chin House caah Bawipa inn le lo hlanhmi zong kan si. Kan Pathian hihi phaisa ngeih sawh in tuah khawhmi an si lo i maw kan Pathian hmun le hma sersiam piaktu le thinlung on piaktu zong kan herh caah cu vialte kan cung i dawtnak a langhtertu, kan cungah thil ṭha a tuahtu Khrihfabu pumpak an dihlak cung an thluachuahnak um ko seh. Kan Pathian kan cung i an tuahnak thawngin annih zong nih thluachuahnak Bawipa an tinco i Khrihfabu an ṭhancho i na rian an ṭuannak ah tam chin kau chin in rian an ṭuan khawhnak ding caah nangmah nih thluachuah ko sawh hna tiah an ca hin thla kan cam. Maw kan Pathian nung hi CMC Khrihfabu nih nangmah thangṭhatnak ding caah biakinn zong kan herh tuk i na sinah kan in hal lengmangmi kha a si. Kan Pathian kan ca ṭha bik in na chiahmi le na kan timhtuahpiakmi hi a um ko ti hi kan zumh. Cucaah kan Pathian minung kan duh ning ahcun caan rau lo ah hin cu hmun le cu sining dirhmun chungah cun phan kho usih law na rian ṭuan usih law nangmah in thangṭhat usih ti hi kan duh. Cucaah Bawipa hi ka hmun ah tawlreltu committee vialte nangmah min in thluachuahnak kan pek hna. Kan Pathian an tawlrelnak ah thinsau lungfualnak pe hna law, tuaktan thiamnak pe hna law, khuaawng tonter hna law, cuticun Bawipa an kan ṭhithruainak le hi nangmah biakinn thiang ca i an timhtuahmi vialte hi a tak in tlamtlinter ko sawh tiah na zaangfahnak kan in hal. Maw kan Pathian nung hi biakinn thiang ngeih khawhnak ding caah hmun le hma sersiam khawhnak ding caah Khrihfabu pumpak pakhat cio kan nun ram zongah a thar in bia chim ṭhan law siannak nun le Bawipa hi kan herhnak thinlung kha a tak in a hmu khotu kan si khawh nakhnga ca dingah kan bawm ko sawh tiah na thluachuahnak hal in thla kan cam. Maw kan Pathian nung cu lawng si lo. Hi Khrihfabu chungah Bawipa a ṭhu dirmi kan dihlak hi kan sining Bawipa ai dang ciomi kan si. Hi ka hmun i kan rak rat tikah Kawl hawlnak ram hmun a si, fimnak in siseh, suingun chawva in siseh, nun khuasaknak in cuticun Bawipa kan sining ai dang lengluangmi cungah khua a sami kan si caah kan herh bikmi hi Bawipa nangmah sin a rami damnak a si. Nangmah sin a rami thluachuah an si. Cucaah cun kan Pathian hlawhtlinnak nangmah nih kan pe ko sawh. Siangkaimi vialte hna nih ngakchia bik in upa bik tiang an sianginn cawnnak cio ah cawn chuah khawhnak pe hna law na vawlei fimnak na van fimnak he nangmah nih zuldawi ko sawh hna tiah an caan thla kan cem. Kan Pathian hi ka mun i ṭhuttonak caah phungning le ning le cang in ṭhutto zong a hauh caah Bawipa visa kongah lungre a theimi vialte hna a tawlrel cuahmah mi hna an dihlak cung zong na thluachuahnak um ko seh. Ka Pathian an tawlrelnak hmun le visa kong i an cawlcanghnak vialte nangmah nih ṭanpi hna law chimpiak a herhnak zawn ah nangmah nih piak hna law maw kan Pathian hi ka ram le miphun nawl ngeitu hna le ṭuanvo ngeitu hna nih Bawipa an cungah dawtnak zawnruahnak an ngeih khawh cio hna i cuticun Bawipa visa kongah Bawipa lungrethei vansang in kan um sual nak hnga lo kan bawm ko sawh. kan dirpi ko sawh, kan veng ko sawh tiah na zaangfahnak hal in thla kan cam. Maw kan Pathian cu lawng si lo, ṭuan kawlnak ram a si caah rian ṭha zong kan herh. Maw kan Pathian, hi Khrihfabu chungah rian loin le rian ṭuan awk um loin kan vah kan vaih sualnak hnga lo kan Pathian rian ṭha zong kan pe hram law cuticun ṭuan kawl khawhnak ṭhawnnak damnak zong kan pe ko sawh. Maw kan Pathian, rian kong i lungre theimi vialte hna, a kawlhawl cuahmahmi vialte hna an cungah nangmah bawmhnak a um i nangmah ṭanpinak a um i caan rau lo ah rian ṭha an tlaih khawh cio nakhnga ca dingah na zaangfahnak hal in thla kan cam. Maw kan Pathian, sangin Bawipa an um sualnak hnga lo nangmah nih Bawipa inn an hlannak, an zohnak, inn kong ṭhuttonak kong an tawlrelnak cio ah nangmah nih Bawipa dirkamh ko sawh hna. Nangmah nih Bawipa cuticun hi inn le lo kongah hika hmun ah Bawipa mi zoh hawi hngar in Bawipa kan ṭhutdir sualnak hnga lo nangmah nih hi Khrihfabu hi kan veng law na thluachuahnak kan hrawmh ko sawh. Pawngkap hna le Bawipa hi ram le miphun hna nih kan cungah dawtnak zawnruahnak an ngeih khawh cio nakhnga ca dingah kan ṭanpi kan bawm ko sawh tiah na zaangfahnak hal in thla kan cam. Kan Pathian cu lawng si lo, kan hawi dawt a simi Ngun Ceu Hu ca zong Bawipa thlacam ṭhan kan duh. Maw kan Pathian, thonginn chungah Bawipa hrengkaw in na um rih. Maw kan Pathian, caan rau lo hrimhrim ah taksa in luatnak a hmuh i thlarau in luatnak a hmuh khawh nakhnga kan bawm ko sawh. Tawlreltu chungkhur khar hna nih Bawipa an tawlrelnak, sihni hna thiamnak le ca an apmi vialte ṭuanvo ngeitu hna thinlung nunnak cungah nangmah nih bia chim law maw kan Pathian, luatnak tlamtling a hmuh khawh nakhnga ca dingah kan bawm ko sawh. Hi thonginn chung le Bawipa caan a hman chungah hin nangmah zumhnak ah fek chin ṭhawng chin kar hlan khawh nakhnga thinlung ṭhawnnak pe law damnak pe ko sawh tiah ca hin thla kan cam. Maw kan Pathian nung cu lawng si lo, hi Khrihfabu chungah Bawipa pum lawng loin a ummi hna naupawimi chungkhur khar hna ca zongah thlacam kan duh ko. Kan Pathian, nangmah sin an hmuhmi thluachuah rosung Bawipa pomcawi ding in hngahhlang lio cio si. Kan Pathian, nangmah nih dirkamh ko sawh hna. Bawipa, karlak ah rawk sawnnak le Bawipa zeidang thawngpang chiam sualnak hnga lo damnak zong pe hna law, thinlung ṭhawnnak zong pe hna law, domhtlai cio ko sawh hna tiah an ca an thla kan cam. Tikcu le caan na pekmi hna ah Bawipa kut ke pum tlamtling, thinlung pum tlamtling tein ai pom cawi kho le ni le caan a rel kho an si khawh cio nakhnga ca dingah Bawipa nangmah nih tikcu caan ṭha serpiak ko sawh hna tiah an ca thluachuah ham in thla kan cam i maw kan Pathian, taksa in derthawmmi hna, dam lomi hna kan hawidawt hna ca zongah thlacam kan duh. Maw kan Pathian, an dam lonak zawn le an harnak, an i thlopbulnak zawn cio hi i dang cio hmanh sehlaw kan Pathian nung an herh bikmi cu nangmah sin a rami damnak tlamtling kha a si caah anmah le an fahnak zawn cio, an i thlopbulnak zawn cio ah hin damtertu kan Pathian a tak in i langh ko sawh. Damnak tling a petu hna nangmah hung si law nangmah sinah Bawipa lunglawmhnak rai a thawi kho i damtertu Bawipa nangmah na sinak an thangṭhat khomi an si khawh cio nakhnga ca dingah na kut cak sawm in hal in hika hmun in Bawipa an ca an thla kan cam. Maw kan Pathian, a hlei khun in kan fanu a simi hi Victoria Sui Hniang Chin ca Bawipa thlacam kan duh. Maw kan Pathian, a kum a no tuk rihmi te a si, ngakchia chuakka te a si. Bawipa, a thluak thahri chung hna a bomi hna um tikah hin nu le pa nih zohhar in um. Bawipa, doctor te hna, sibawi te hna thiamnak zong nih Bawipa a tlinh thlu rih lo. Cucaah Bawipa, minung leikap in van a sang kan Pathian, nangmah cu kan sining, kan nunnak, kan thahri, kan thazaang, kan ruhkhua, kan thlik tiang in a kan semtertu le a kan hngal dihtu nangmah na si. Cucaah Bawipa, hi Victoria kan fanu te cungah hin khuaruahhar na thil ti ṭhawnnak i lang ko sawh. Kan Pathian, nangmah na thiamnak le na fimnak hmang in damnak tling a hmu i nangmah kha Bawipa damtertu Bawi na sinak thangṭhat khawhnak hnga ca dingah zaang kan fah ko sawh. Damnak tling he lam kan hruai ko sawh. An thlopbulnak, sibawi te hna thiamnak le kan Pathian cuticun si-ai thazaang thilri vialte nangmah nih Bawipa hmang hna law a karlak ah i palh sualnak ti sualnak um hin lo tein tlamtling tein an zohkhenhnak le an thlopbulnak he thlawchuah ko sawh tiah an caan thla kan cam. Nu le pa hna zong zumhnak ah ṭhawnnak pe hna, intuar khawhnak pe hna. Maw kan Pathian nung, nangmah sunparnak a langhtertu an si khawhnak hnga ca dingah an cungah na thil ti ṭhawnnak i langh ko sawh tiah na zaangfahnak hal in thla kan cam. Suingun chawva tampi a dih dingmi a si. Kan Pathian, an cung zongah na thil ti ṭhawnnak i langh ko sawh. Champhang in an um sualnak hnga lo na thluachuah hrawmh ko sawh hna tiah an ca an thla kan cam. Maw kan Pathian nung, hika ah kan hawi dawt a simi hi Thangpi ca zongah thlacam ṭhan kan duh ko. Kan Pathian, nangmah dawtnak thawngin dam chin lengmang tein tuchun ni ah caan a hmanmi kan hmuh tikah kan i lawm tuk hringhran. Damnak tling taktak a hmuh khawh nakhnga ca dingah nangmah sin a rami bawmhnak damnak kan herh. Cucaah kan Pathian nangmah nih hi atu a ra laimi thla ni 19 i si ai rawnh ṭhan tik zongah in tuar khawhnak pe, ṭhawnnak pe, maw kan Pathian nung cuticun hi ai thlopbulnak ah course tling tein si zong ai rawnh khomi a si i a pum chungah ummi zawtnak hrik vialte hi tei thah a si khawh nakhnga ca dingah bawm ko sawh. Herhmi suingun chawva vialte nangmah nih Bawipa minung thinlung kip cio ah rianṭuan ṭhan in a caah na van mithiang bangin kan hmang cio hram law kan ti khawhnak zawn cio in hi kan hawi caah dirkamhtu ṭha kan si tiar cio ko sawh. Bawipa a cungah na thil ti khawhnak i langh ko sawh tiah na zaangfahnak hal in thla kan cam. Maw kan Pathian nung Khrihfabu nangmah nih na kan dawt i kan Pathian hi Khrihfabu chungah rianṭuantu ding in hruaitu ṭhaṭha tampi na kan pek. Tuchun ni ah Bawipa hi hruaitu hna mah le department cio committee cio rianṭuannak hi nangmah nih thluachuah ṭhan law pakhat le pakhat hmu thiam in le Bawipa Khrihfabu zawnruahnak nangmah rian upat ṭihzahnak te he na sunparnak a langhter khotu an si khawh cio nakhnga ca dingah taksan damnak pe hna, thinlung thlarau damnak pe hna law maw kan Pathian thinsau lungfual herhnak ah nangmah nih thinsau lungfualnak lungput pe cio ko sawh hna. Bawipa an retheihnak vialte nangmah nih chingchiah piak hna in pumpak pakhat cio chungkhur khar thluachuah thar an tinconak cio ah cang hram ko seh tiah hi ka hmun in hruaitu hna ca zongah thluachuah ham in thla kan cam. Maw kan Pathian nung cuticun tuchun ni ah Bawipa nangmah kan in thangṭhatnak hi kan Pathian nangmah nih kan cohlang law kan rat leinak in kan kir lei ah thlarau in ṭhawnnak kan hmu i nangmah duhnak a thei deuhmi zong kan si khawh nakhnga ca dingah kan bawm ko sawh. Na thawngṭha chimtu ding na salpa hmurka nangmah nih hmang ṭhan kannih vialte caah thlarau in ṭhawnnak kan hmuh i fimnak kan hmuh khawh nakhnga ca dingah a hmurka leidang nangmah nih hmang ṭhan ko sawh. A tang rihmi kan nunnak kan caan kan zeizong te hi nangmah kut thiang chung kan in chanh ṭhan. Kan i lawm tuk khamhtu na fa Jesuh min thla kan cam kan Pathian. Amen. Hmasabik ah tu bantuk caan ṭha caan sunglawi hmang kho dingin lam kan hruaitu ka Pathian hmasabik ah min thiang thangṭhat si ko seh. Tuchun ka sak dingmi hla hi zumhnak in kar hlang timi hla si lai. Thazaang la ṭi ding kan sawm hna. Hi lei nun hi a fawi lo, Khrih hnu zultu si a har ko. Vanmi man kal lonak lam cu vailam put cu a kan fial. Kan tling tlak lo a hngal ko, kan chambau zia zong a hngal ko. Zeiruang hen Bawipa hi lam ah na ka hruai ka thei fiang lo. Na khuakhan ning na ka fiang kho lo nain zumhnak in kar ka hlang i kei ca nitin lam thar lam ṭha bik na sial i na vel na vel kei ca thar lengmang. Ngaihchiatnak na ka tuartermi vialte hi na sunparnak ca siseh, na lamhruainak ka ruat i na thluachuahnak ka rel i na ṭha, na ṭha, Bawipa na ṭha hringhran. Ka nun dihlak in phuang in, oh, na ṭha hringhran. thei fiang lo. Na khuakhan ning hna ka fiang kho lo nain zumhnak in kar ka hlang i kei ca nitin lam thar lam ṭha bik na sial i na vel na vel kei ca thar lengmang. Ngaihchiatnak na ka tuartermi vialte hi na sunparnak ca siseh, na lamhruainak ka ruat i na thluachuahnak ka rel i a ṭha ṭha Bawipa na ṭha hringhran. Ka nun dihlak in phuang oh na ṭha hringhran. Na khuakhan na ka fiang kho lo nain zumhnak in kar ka hlang i kei ca nitin lam thar lam ṭha bik na sial i na vel na vel kei ca thar lengmang. Ngaihchiatnak na ka tuartermi vialte hi na sunparnak ca siseh, na lamhruainak ka ruat i na thluachuahnak ka rel i na ṭha na ṭha Bawipa na ṭha hringhran. Ka nun dihlak in phuang ning oh na ṭha hringhran. Na khuakhan ning na ka fiang kho lo nain zumhnak in kar ka hlang i kei ca nitin lam thar lam ṭha bik na sial i na vel na vel kei ca thar lengmang. Ngaihchiatnak na ka tuartermi vialte hi na sunparnak ca siseh, na lamhruainak ka ruat i na thluachuahnak ka rel i na ṭha na ṭha Bawipa na ṭha hringhran. Ka nun dihlak in phuang ning oh na ṭha hringhran. Ka nun dihlak in phuang ning oh na ṭha hringhran. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Tuzan le tlang thiang ah caan a kan hmanpiaktu nan zapi te cungah Pathian tu nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Tucu thawngṭha chimnak le in kal hna le thawngṭha chimtu kan pastor pa Zapei beng buin sawm hna usih. Tuzan lei caan tiang Bawipa nih damnak a kan pek. Hi bantukin sunglawi tein a biakinn thiang khat tein a ra i Bawipa a thangṭhatmi nan dihlak cungah kan i lawm. Tuchun hi kan tlangtar a thar hmunkhat te thazaang kan la ṭi hna lai tiah kan rak ka rak i tim. Khrihfabu nih hika ah fehtermi tukum cu hi Baibal cacang tein thazaang la hna usih law ti kha kan i timhmi a si. Lunglawmhnak hun chim hmasa ka duh. Tuchun ah Bawipa nih lam a kan hruai i thla kan campiak tawnmi te kan hawile dam lomi chung zong in ka mithmai kan hun hmuh khawh hna caah kan i lawm. Hika Dede ti Dede kan hnulei i operation aa tuahmi rilfong lei operation aa tuahmi te kha a si. Kan sin ah a rak phan kho, a rak i pum kho i a cungah kan i lawm. Khika lei khin ong ong caan saupi kan sin te ah hin a phan kho lo, a ke aa khawngmi te kha a si. Tuchun ah biakinn te ah hun phak khawh, Pathian hmunkhat te kan thangṭhat ṭi khawh tikah hin Pathian cungah kan i lawm, nan cungah kan i lawm ti kha hun chim kan duhmi a si. Kan caan kha duhsah tein hun kal i Cathiang ka hun rel hmasa lai. Joshua a ngan caang ruk in ka hun rel lai. Joshua a ngan pakhat caang ruk in ka rel lai. Ṭhawng ngai le ralṭha ngai in um tuah, zeitintiah an pupa hna sinah pek awk i chiat ka ser cangmi ram hi hi mi hi na coter hna lai. Moses ka sal nih nawl an pekmi phungbia vialte ningin ralring tein tuah awkah a ṭhawn bel ṭhawng ngai le ralṭha ngai in um ko. Khuazei na kalnak hmanh ah khua-awng na pemh nakhnga orhlei ah siseh, kehlei ah siseh mer hlah. Hi phungbia cauk nih hin na kaa kha chuahter hlah seh. Sihmanhsehlaw a chungah aa ṭialmi vialte ningin tuah awkah ralring tein na um nakhnga chunzan in mah cucu na ruat lai. Zeitintiah khi tikah na lam kha na tluanter lai i khi tikah khua-awng na tong lai. Keimah nih nawl kan pek a si lo mei? Ṭhawng ngai le ralṭha ngai in um ko. Na thinphang hlah, na lung zong dong hlah. Zeicahtiah Bawipa na Pathian cu khuazei ka na kalnak hmanh ah na sinah a um ko, tiah a ti. Cathiang kan relmi Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Tukum hi tlangtar te hi kan hun tar i hika ah EC upa sin zongah zei ruang dah hi Bible cacang hi naa thim ti kha an ka hal tikah hiti te hin keimah nih ka lung in thlacam bu tein ka thimmi a si. I a ruang cu hika ah Korea ah kan um na tein kan u le kan nau, kan nu le kan pa, kan fale hna, kan khua ah kan ram Khrihfabu an ṭhutdir ning kha tampi kan hngalhmi a si. Hitihin kanmah cu siang kan kai ko rua, rian kan ṭuan ko rua kan ti lio caan ah ruah lo piin ngaihchiatnak thawng kan hun theih i thilrit phun zakip hika ah kan tuar tikah hin kan pum hi a dam na tein kan thinlung re a thei, tha a ba. Cun Korea ah kan um kan ṭhut tikah rian kan ṭuannak ah sianginn kan kainak ah a caan ah cun retheihnak nih a kan nenh. I pum kho loin thlacam kho loin voi tampi caan kan hmang. Cheukhat cu kan set tuk, a cheukhat cu kan lungre a theih tuk tikah cu nih cun kan taksa kha a zawtter i thatho loin lungtho loin caan tampi ni le caan kan hmang i zeitindah kan dam khawh lai, kan ṭhawn khawh lai, Pathian sinah thazaang kan lak khawh lai ti kha thla kan cam lengmang mi a si i cucaah Joshua sin i Pathian nih thazaang a pekmi lam a hmuhsakmi Pathian bia kha kannih zong kan thazaang si ve sehlaw ti kha hun chim ka hun thim duhnak a si. Kan zapi nih kan theih zungzalmi Baibal cacang a si ko i tampi chimchap a haumi kha a si lo. Ṭhawng tuah hna u sih. Pathian hmai ah ralṭha in hmai ah kal tuah u sih. Pathian rian Khrihfabu rian hi lungtho tein ṭuan tuah hna u sih ti kha hika hmun te ah thazaang hun lak ding in sawm kan duhmi hna a si. Joshua a rianṭuannak cu kan zapi nih kan theihmi kha a si. Moses hruaitu, Moses a rian chaangtu kha a si i Moses hruainak kan zoh tikah kan zapi nih kan theih. Egypt ram min kum 430 hrawng sal an can hnu ah Bawipa nih Moses hmangin hi Egypt ram in chuak u law tiah a ti i Moses cu Pathian nih an hruaitu ah a thimmi a kawh i Israel mi vialte kha Egypt ram in a chuahpi hna. Lam naite a si ko na tein Lam naite a si ko nain cucu kum 40 an rau i sal kha tikhan an tang i harnak phun zakip nih a nenh hna ti kha an tuanbia kan theih dihmi kan zapi nih kan hngalh dihmi khi a si. Moses hruaitu Moses nih a hruai chungah Israel mi vialte harnak an tuan an ton caan ah lunglawmhnak an ton caan ah an tonmi vialte kha Exodus cauk in kan rel tikah tampi kan theihmi kan hmuhmi kha a si. I Moses nih a hruai chungah Pathian he bia an i ruah dan kha kan mitthlam ah hi cuanter u selaw hmaitonh tein Pathian bia aa ruahmi Pathian he bia aa ruahmi an si. Pathian nih nawlbia pahra a pek i hi Israel mi hruainak ding caah tiah a cawnpiak i hi ning tein na hruai hna lai tiah a ti i Pathian he bia aa ruah bakmi Pathian nih lam a hmuhsakmi bak kha a hun thih tikah cucu Joshua nih a chaan ti kha kan hmuhmi a si. Khika khin a hun lang kho ti lai lo i kan theihmi a si ko caah Kanaan ram an luh lai ti ah Nebo tlang ah Moses cu a nunnak a liam ti kha kan zapi nih kan theihmi a si. Pathian nih a thim bakmi thluachuahnak a pekmi pa bak kha a nunnak a dih tikah Moses ai in Joshua Pathian nih a thimmi Kanaan ram a hun luhpi tikah hruaitu kha an i thleng cang. Israel mi hna hruaitu kha Joshua a hun si cang tikah cucu Joshua hruainak kha hun zulh ding, hun kal ding kha a si cang. I hika ah hun tenh ta ka hun duhmi cu transition timi i thlennak kha a si. Tukum zongah Khrihfabu hruaitu kan hun i thleng hna. A tangmi cu pakhat pahnih te kha a si i kan hun i thlen tikah hruaitu ṭhing nih zeitindah a kan hruai, hruaitu thar nih zeitindah a kan hruai lai timi kha Moses le Joshua hruainak in hihi kan lung ah hun ruat chih u selaw ti kha ka duh. Ani a um lo ahcun Moses um lo cun timi kha Pathian caah pakhat hmanh Moses hlamnak a um ti lo, a za dem cang Moses hruainak kha. Pathian nih a thimmi cu Joshua kha a si cang. Kanaan ram na luhpi hna lai ti kha a si i an hun luh bakin ral an tu i khi a senmi tete kha an huk an hung tuk hmasami khua an luh hmasami khua a si i khaning te khan ral an tu i Kanaan ram chungah khua an sa an ṭhuan dir ti cu kan zapi nih a tlangpi in kan theihmi a si. I Joshua cu Pathian nih a hun thim tikah kha a ngan pakhat caang khat in ti a tanglei ah kan hun rel ahcun Moses a thi cang. Moses a thi cang rian changtu ah nangmah na si lai tiah a hun ti tikah hin minung sinak in a ṭih zong a ṭih men lai, a thin zong a phang men lai. Sihmanhsehlaw Pathian nih khan a thinphannak le ṭihphannak a ngeihmi kha a hngalh cia i kan umpi lai a ti. Kan umpi lai caah na ke nih a lamhnak khua hmunhma paoh kha nangmah kan pek lai, nangmah ta a si lai, thluachuahnak ka pek lai ti kha Pathian nih bia a kam i cuticun hi a ngan pakhat chungah hin ṭhawng ngai le ralṭha ngai in um ti kha voi thum bak a nolh i na ṭhawn hrimhrim a hau, na ral a ṭhat hrimhrim a hau, Kanaan ram cu thluachuahnak ka pekmi ram a si i nan co hrimhrim a hau ti kha cucu Pathian nih a timi a si. Amah zong cuticun thazaang a lami a si ti kha kan hmuhmi a si. I Joshua chan lio caan i a hun luh lio caan i nainganzi hei ti ko usih. Nainganzi umtuning kha Kanaan ram cu an hun lut tikah cu hlan i Israel mi an i hruainak vialte kha mah khua cio in a ummi an si lo i Egypt pennak Egypt nih a hruaimi hna Egypt siangpahrang nih a hruaimi hna an si. Amah power uknak tangah a ummi an si. Sihmanhsehlaw Joshua cu a hun luh tikah mah khua tete khin khuakhat khuakhat tete khin aa hruaimi aa ukmi an si. Ahohmanh kha hruaitu an um lo. Kanaan ram hi anih nih an uk hna ti kha a um lo. Anmah khua tete khan an i uk hna i anmah tein siangpahrang an i ngeih hna ti kha a si. Ah, hiti tunai i Egypt pennak a dihlak hin Egypt pennak a si. Khika a dihlak in Kanaan ram an luh tiang khi khika ram tiang khi Egypt nih a ukmi a si natein a hnu ah cun cu Egypt pennak le nawlngeihnak cu hi Kanaan ram chungah hin a ṭum i a nem ti kha khika ah anmah tein uknak tu kha a va si cang. Joshua te an va luh lio caan ah hin i kha lio caan ah an i ṭhithruainak cu hun chim ah hin kanmah kan duh ning he cun aa kalh ngai. Moses nih a hruai ning cang cu Pathian nih cuticun a ka chimh i timi prophetic leadership a si. Sihmanhsehlaw Joshua cu ralkap a si, ralkap hruai na hruai. Ralkap ti hun chim ahcun kan dihlak in kan theih huam lomi kha a si. Sihmanhsehlaw Joshua cu ralbawi a si i cu ralkap hruainak in aa hruaimi Kanaan ram kha a hruai hna ti kha Baibal tuanbia ah Baibal chungah kan hmuhmi a si. I kha lio caan hi pawngkam social background kan zoh a si ahcun miphun tete in tribal in miphun tete hme tete khan aa hruaimi a ummi kha an si. Israel mi cu kan theih bantukin khua taktak an ngei lo. An i ṭhial pakhat an i ṭhial thlam an sa, khatlei an i ṭhial ṭhan, cu thlam te cu an an ṭheh i an i put ṭhan, an sak ṭhan lengmang i umnak khua an nei lo. Sihmanhsehlaw Kanaan ram an hun luh tikah cun um beh ding kha a si tikah an khuaruah ning, an i pehtlaihnak, an mibu pakhat le pakhat an i zohkhenhnak kha phundangpi kha a si cang i zungzal in uknak kongah mibu kongah i ṭhithruainak kongah hmunkhat tein khuaruah tuaktan a hau cang ti kha an hun phakmi sining kha a si. I hika ah Kanaan ram cu kan theih bantukin lo a thlomi lo a thlomi kha an si i lo thlawhnak, dum tuahnak, saṭil zuatnak in caan hmang ding kha a hun si. I hika ah kan hmuhmi cu Israel miphun cu phun 12 an si i phun 12 te kha hruaitu um loin anmah le an khua te kha an i uk hna. Cuti cun an umṭi hna i tahchunhnak ah phun khat nih khan phun dang kha uknak nawl an ngei lo, hi ti tin si lai tiah tinak nawl anmah tein aa ukmi an si. Sihmanhsehlaw cu vialte aa ṭhenmi anmah tein ram phawt ciami kha Joshua nih khan Israel ram timi Kanaan ram Pathian nih a kan pekmi cu hmunkhat tein khua kan sa ṭi hna lai tiah a ti hna ruangah cuticun he tiah an ngeih bal lomi kha a hun sersiam thluahmah i cucu Joshua hruainak kha duhsa tein an hun zulh khawhmi a si ti kha kan hmuhmi a si. I hika ah kan hmuhmi cu Joshua hruainak chungah Nupi ṭhit, nupi ṭhit va ngeihnak ah biatak tein an i veng. An duhmi paoh an va lo, an duhmi paoh an ṭhi lo. Na ṭhit hnga dingmi hi, na vat hnga dingmi hi Israel mi an si maw? Zei biaknak a biami dah an si? Pathian bia lomi an si maw ti kha biatak tein an aa vengmi an si. Nihin ah Kan fale te cu ca an cawng hna i freedom, freedom, zalonnak, nuhrin covo he kan aupi i kan duhmi paoh kan vat, kan duhmi paoh kan ṭhi i nihin ah hin vawleicung holh dihlak cu thiam khawh a si lo i kannih holh thiam lomi pawl caah cun Africa holh kha a zeithmanh in a simpi ti lo, a dangdang holh vialte simpi ti lo. I kha bantuk kha hika ah Joshua nih a rak hruai liomi Israel mi cu an i veng tuk an ti. Pathian a biami si maw, bia lomi si maw, zei bantuk dah a si timi kha ṭha tein an i veng an ti. Cucu nihin ah kanmah cio zong hi kan thinlung ah fanu fapa a ngeimi zong ṭha tein tuaktan kha a haumi kan si ti kha hun chim ka duhmi a si. I kha lio caan i biaknak i an i ṭhithruainak kong kha kan zoh a si ahcun annih cu Pathian nih a pekmi phunglam te kha a biapi tein an i tlaihmi a si ko. Nawlbia cauk panga Genesis in Deuteronomy tiang cauk panga hihi kanmah Israel mi ṭhithruainak ding caah thluachuah kan hmuhnak ding caah hi ning tein kan i hruai lai, hi ting ning tein kan um lai tiah aa hruaimi kha an si. I kan rak relmi chung zongah khan cu Pathian bia cu, cu phungbia cu chun zan in na ruat lai, kehlei ah orhlei ah na mertak lai lo ti kha hika ah Pathian bia kan relmi kha a si. Cucu biaknak lei i an i ṭhithruainak kha a si. Ralkap an si i Joshua cu ralkap si ka ti kha mu. Ralkap ralbawi a si natein aa tlaihmi cu Pathian bia a si. Pathian bia a si. Nihin ah kan lung ah a chuak ngaimi cu atu ah ral kan doh lio a si caah kan hruaitu pawl nih zei an i tlaih hi fiangfai in ka thei lo. Cheukhat cu vanral vanlawng kahnak hi a biapi a si ko. Ralkap thonghra an um ahcun Laitlang cu kan uk khawh ko lai. Meithal ṭhami te nan ngeih si ahcun Lairam cu kan uk khawh ko lai tiah kan hna nih a caancaan ah kan theih. Joshua cu ralkap hriamnam zeitik hmanh ah a chim bal lo. Ral a teinak cu zeidah si ti si ahcun Pathian nawlngeihnak, Pathian nih a pekmi Baibal ca, Torah nawlbia cauk kha cucu aa tlaih pengmi a si. Cu aa tlaih ruangah Kanaan ram an luh khawhnak le teinak an hmuhnak kha a si. I nihin ah ralkap Min Aung Hlaing nih cun Baibal ca cu zeitindah aa tlaih hnga? Sihmanhsehlaw kannih cu Pathian a mi a fa kan si, zumtu kan si i cucu kanmah zong hi Joshua bantuk hin kan thinlung ah um ve hram selaw ti kha hun chim ka duhmi a si. Bawipa nih a kan umpi a si ahcun Bawipa cu kan ral teinak a si. Kan kalnak paoh ah Bawipa nih a kan umpi ti kha an thinlung ah an i ruahmi a si. An i ṭhithruainak ah hika ah kan nolh ṭhan a si ahcun Pathian an timi anmah ahcun Yahweh Pathian lawnglawng kha kan biak lai, kan i bochan lai, amah fialmi kha kan ṭuan lai ti kha an i tlaihmi a si. Kha lio caan ah Kanaan ram i an luhnak ah hin Pathian tampi a um. Pathian tampi a um i cucu cu Pathian vialte cu Joshua cauk na rel si ahcun a ngan 24 na phak a si ahcun kha zeidah nan i thim lai? Kanaan ram i a ummi uknak kha a hun duhsah tein an hun luh khawh cang i Pathian tampi a um tikah na zeidah nan i thim lai? Kei le ka chungkhar nih cun Pathian lawnglawng kha kan i thim lai ti kha a chimmi a si. I Baal Pathian kha a um i Pathian Baal Pathian cu zapi nih kan theihmi a si. Thluachuah hmuhnak, ruahti surnak, cinthlakmi vialte hna nih Pathian khi cinthlaknak ah theipar ṭha kan hmuh khawh nakhnga tiah Baal Pathian kha an rak biak. Baal Pathian an biak i hlawhhlang zong kha an um i hlawhhlang chim khan cun a ṭha lem lo i i khati khan Baal Pathian an biak i cucu Pathian taktak a kan thluachuahtu a kan kilvengtu hi Pathian a si timi kha an bia duh lo. Khika ah Kanaan rammi Pathian khi a tlangpi khin khi khi a ummi Bible thiam hna nih an ṭialmi cu 200 leng hi a um. Kanaan ram ah hin Pathian an biakmi hi. Sihmanhsehlaw a nganpi khi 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 pawl khi an Pathian an biakmi a si. El Pathian a biami hi El nih hin fa 70 a ngeih hna i cu 70 vialte cu an biak dih. Khika khin a tampi kha pakhat hnu pakhat kha ka chim ti lai lo i caan a rau lai caah ka chim duhmi cu kha vialte Pathian kha tisik an hna i cawmnak ding caah kan ṭhatnak ding caah timi vialte kha hlaw hna u a ti. Hlaw hna u, Pathian taktak a simi hi cu Pathian cu bia a si ti kha a si. Kan hnulei zongah Sharon pa nih thawngṭha a kan chimh. Kan thinlung ah a tang ngai. Khakha Pathian tampi a biami Japan nih cu an biak, Tuluk nih cu an biak, Nika a biami cu biami timi kha tampi a kan chimh. Nihin ah nangmah le keimah zong ka rian a tlamtlinnak caah, ka sianginn kai ka hlawhtlinnak ding caah, ka ngandamnak ding caah ti lawnglawng i Pathian na biak a si ahcun Pathian taktak a biami na si rih lo. Ka si rih lo. Joshua nih a hruai lio caan i a rak biami pawl hi anmah hlawknak, anmah damnak, an inn le an lo himnak menmen ah an rak biakmi biak Pathian fa tete a tampi. Nihin ah na biakmi ka biakmi ka Pathian hi zeizong vialte a lian a ngan tukmi Pathian a tuah khotu thil a tuah khotu misual a kan ngaithiam a kan tlen khotu Pathian kha cucu Joshua nih cu Pathian cu kan biak hna lai tiah a rak ti hna. Thla na cam ah thlacam na caah ka rian a tlamtlin nakhnga ti lawnglawng na chim peng si ahcun Khrihfa ngaingai na si rih lo. Pathian a bia ngaingaimi na si rih lo. A bet bawmtu ah khin hei ca ding hei chim ding khi a si. Cu hna pawl kan si ahcun hi Pathian Kanaan ram i a ummi Pathian a biami khi mah level khi kan si hnga. Cucaah kan Pathian kan biaknak hi tampi in a thar ruat ṭhan hna u law Joshua uk lio caan i a hruai lio caan i Kanaan ram an va lu i kha pawl kha an biakmi hna a si ti kha kan hmuhmi a si. Cucaah zeidah kan i sersiam lai ti kha a hun ti tikah hin Pathian nih a hngalhpiak cia dihmi cu ṭhawng ngai le ralṭha ngai in um tuah u sih, karhlang tuah u sih ti kha Pathian a deu an tampi cu hna pawl nan biak sual lai zungzal nunnak khamhnak ding caah nan sining vialte an cohlangtu an sersiam khotu Pathian hi nan an bia sual lai lo ti kha a phan tuk ruangah khan fakpi in Joshua nih bia a chimhmi hna a si i cucu Pathian nih a har tuk lai ti kha a theih ko nain cucu ṭhawng ngai in um ko ralṭha ngai in um ko ti kha a si. Tunai ka chim bantuk khan voi khat te lawng a chim lo, voi hnih lawng a chim lo i voi thum bak a ngan pakhat chungah hin voi thum a chim ti kha hika ah kan hmuh khawhmi a si. Cucu zeitindah kan ṭhawn khawh lai, kan ral a ṭhat khawh lai ti si ahcun Pathian umpinak kha a si. Pathian nih a kan umpi ahcun a si kho ko. Pathian umpinak ah hin nihin ah an cang kho dih, an si kho dih. Rian kan ṭuannak zongah, siang kan kainak zongah, kan miphun rian kan ṭuannak zongah kan i timhtuahnak vialte hi Bawipa nih a kan umpi, lam a kan hmuhsak a si ahcun kan kal kho ko lai. Ka chim ciami ka nolh ṭhan a si ahcun Moses a thi i nawlbia pahra bak Baibal cauk a latu pa cu a thih tikah Pathian nih Moses kha a hlam lo. Israel mi zong nih an hlam lo. Amah hruaitu, anmah hruaitu ah Joshua bak kha a hun thim tikah cucu cu chungah khan Bawipa nih a kan umpi a si ahcun kan kal kho ko lai, kan ṭuan kho ko lai, kan nung kho ko lai ti kha an i an zumh tikah cucu Kanaan ram i khua an sak khawhnak hi a si ti kha kan hmuhmi a si. Moses sinah kan umpi lai tiah kan timi kha ka biakam kha ka let lo. Pathian nih nangmah sin zongah Moses sin ka um bantuk khan nangmah sin zongah ka um lai tiah a ti. Cucu Joshua sinah a chimmi a si. I zei ruang dah thazaang ṭhawn kan herh? Zei ruang dah hmai ah kal kan herh ti kha hun chim ka duh ko. Ni na hin na der maw, na ṭhawng maw, hun ruat tuah hmanh. A caan ahcun kan der zong kan ṭhawn zong kha khi kan ruat theng lo kho men. Kan hnulei zongah ka chimmi kha ka hun nolh ṭhan hmanh lai. Kan Laimi chungah a ṭhawngmi taksa a ṭhawngmi pawl kan hun rel tuah hmanh lai i Joshua Van a ṭhawng bak champion a ngah i ziah hi tluk in a ṭhawn a pakhatnak ah Pathian a pahnihnak ah zeidah a tuah interview kha nan rel nan zoh cio a si ahcun nikhat ah voi thum gym ah a kal. Vawlei cung i UFC ah ṭhuami pawl khi kawkal ah va rel law an tuanbia khi pakhat hnu pakhat khi va rel hmanh u law a tlawm bik suimilam pali in paruk karlak hi gym an tuah. He an thri an samh, an ke an samh, a phun zakip tikik an i ciah, yikhe an i ciah mu, yikhe an a phun zakip an taksa kha zeitindah a ṭhawn khawh lai tiah nikhat ah nikhat ah suimilam paruk kha gym an tuah, exercise an tuah. Cu a tuah lomi pawl, a daithlangmi pawl cu likmalak an ti ah khan an tlu colh ko. A zeihmanh khan tang lo. Kha 2019 ah Hakha ah Chimyuta nih ah runglen cio a rak tlung i Korea ka tlun hnu kha si mah kum bak kha runglen cio tlung ko. Kha Hakha paṭhawng ṭhawng ka za ve timi cu a vor dih hna. Nih chuak kha si vei keimah bak nih ka mit dah ka hmuh i kha kha a paih lio kha a vor dih hna len te celh khi si. Zei ruang dah kha tluk khan a ṭhawn? Hakha paṭhawng cim tuahmi nan thei bal maw? Lo thlawh dah ti lo cu zeihmanh cim um lo. Runglen ceu he tiah gym a rak tuahmi pa kha nangmah le keimah zeihmanh su a si huaha lomi nih dirhnawh phung zong si lo. A vor dih hna i a tang i vei paih buan ṭuanvo ngei cu kha chuak ti hlah u nan ke kiak lai ti nan kut kiak lai kai ti hlah u kai ti zu cu ri hna ko he an kai kai hlah u nan ke kiak lai nan kut kiak lai a thlo len hna a tang ah khan nan hmu lo a si. Chim duhmi cu gym a rak tuah kha tluk i a ban a nganmi pa kha zeihmanh a si lomi pa nih chuah hnawh phung zong si lo. Nihin ah na thlarau a ṭhawnnak ding caah zei cim dah na tuah? Nikhat ah suimilam zeidah thla na cam? Suimilam cu chim hlah, minute zeidah na cam? Cam lo hoi hna nikhat na liam maw? Kan hnu lei ah a min ka chim lai lo. Ziah tin um ti ah thlacam zong ka huam lo a ka ti. Ah thlacam lo cu zeitin dah a si khawh lai ka ti. Khi Sia Philip he kan vai lio mu Sia Philip tiang cu hei chim ko ning. Thlacam ka huam lo ti. Thla ka cam lo ti. Kha nikhat ah thlarau i kan ṭhawn khawhnak ding caah hin voi zeizat dah gym na tuah i thlarau na doh khawhnak Satan ral na doh khawhnak ding caah hin naa sersiam kaa sersiam. Thlacam lopi hoi hna hruaitu na si peng maw? Hruaitu pastor ka si peng maw? Minute 5 cammi nikhat ca i rinh zong kha a si lo. Kan ṭhawnnak ding caah a suimilam bakin gym tuah ah khan cu lawnglawng cu ṭhawn khawh si cu. Kannih cu gym tuah lo, hiti Facebook hei rel luklak in thlarau a zeitik man na ṭhawng lai lo, ka ṭhawng lai lo. Vau ruang luklak, chinlung luklak na zoh ah khan zeitik man na ṭhawng lai lo. Na thlarau ṭhawnnak ding caah hin ṭhawng ngai le ralṭha ngai num timi hi zeitindah kan ṭhawn lai? Cucu nihin ah zumtu kan nunnak ah cu pawl na tuah lo a si ahcun hika ah a chimmi cu ka bia kha chun zan in na ruat lai a ti. Na pial tak lai lo, na hnu le na hmai na mer tak lai lo, na ṭhawng lai cu chungah cun ṭhawnnak a um ti khi dakaw Pathian nih Joshua kha a chimmi si cu. Chun chun zan zan kan ruatmi cu rian ka ṭuan lai, thla dih lai, lahkhah hi ka hmuh lai, inn ka cawk lai, motor ka cawk lai. Ah, pakhat hnu pakhat kan rel i kan ruahmi chun chun zan zan kan ruahmi zeidah a si? Pathian bia kan ruat maw? Pathian bia kan rel maw? Thla kan cam maw? Cucaah cun pei Timote chung zongah hruaitu a si ka Khrihfa a si kami cu hruaitu zongah va thim hlah a ti. Zeicahtiah an i porhlaw lai a ti. Kan kum upa na tein porhlawt a hmangmi cu thlarau ah ngakchia bawhkeuh kan si. Keimah telhchih in kan dihlak kan si. Thlarau minung kha a kum a saumi thlarau mi sinak a kum upami kha hruaitu nan thim hna lai a ti. Kai chim duhmi cu thlarau ah ṭhawngmi thazaang a lami thla a cammi Bible ca a relmi cu vialte tuahmi hna cu kan ṭhawng lai. Kan ṭhawng lai. Daniel cu nikhat ah voithum thla a cam. Nikhat voithum punghman tein thla a cam tikah chendeih vei chungin kuang chungin an thlak zongah amah ning a si. Kha na hawile hna hi kha Babylon siangpahrang nih ka chimmi nawl nan ngai lo, hi ti nan tuah lo an ti. A zeihmanh poi lo. Anih cu chunglei in a ṭhawng ciami nikhat voi thum thla a cammi Daniel a si tikah zeihmanh nih a ti kho lo. A hmaika ah sathaw, buhthaw, rawl thaw an hun i zu thaw an hun i pakhat hmanh a tawng lo, pakhat hmanh a tawng lo. Hi hna ka ei ah hin ka ṭhawng lai tiah zong a ruat lo. Anih a ṭhawnnak cu nikhat voi thum thlacam kha si ko. Pathian he bia i ruah kha kha si ko. Cu tikah cun Daniel cu zei bantuk sining zong nih tukforh khawh lomi a ṭhawngmi Daniel a si ti kha kan hmuhmi a si. Cucaah nihin ah kan Bible chungah duhsa in kum khat chung kan pastor te zong nih an kan chim lai, kanmah zong nih kan chim khawhmi pakhat hnih te um si ahcun kan hei chim ṭhan lai i ṭhawng ngai in kar a hlangmi kan si kha ka hun chim duhmi a si. Kan zapi nih kan theihmi cu hi pa cu Nick Vujicic ti kha a si i a pronunciation zong ka thiam huaha lo. A kut um lo, a ke um lomi pa kha si. Kan zapi a thawngṭha chim a ngaimi kha kan si. Facebook ah lang lengmang, YouTube ah a thawngṭha chimmi tampi a ummi. A zawtnak ruangah, zawtnak ruangah kut lo ke lo in hrinmi pa a si. Sihmanhsehlaw a sining kha a dam i dam lo a si tikah a tuanbia kha nan theih ciami kha ka hun nolh ta lai tawite. Kum kum hra si ah hin kei a lung a dong tuk tikah a nung ve rih cu mu. A nun ve rih tikah khan a sining kha a zoh tikah amah le amah kaa that lai ti kha khua a ruat. Sihmanhsehlaw kum 13 a phak tikah cun aw tiah a lung aa thleng i Jesuh Khrih dawtnak a hun thei. Kum 17 a si ah hin cu Pathian dawtnak a theihmi chungah cun rianṭuan hram a hun thawk i hi a kutke um lomi hi nupi a ngei fa pali a ngei. Vawlei cung ram 80 ah thawngṭha a chimmi vawlei a cul dihmi a si. American Australia pa a si. I a thawng chim tampi va ngai u law cucu organization nganpi rianṭuannak a tuah i Life Without Limbs kut le ke loin Pathian rian hi thuk le kau pin ṭuan khawh a si ko timi pa a si. I nihin ah hi tluk in kut le ke loin a ummi pa hi a ṭhawng maw? A kut um ti lo, ke um ti lo, a pum kha ṭhawnnak um ti lo sinah Jesuh Khrih a zumhnak ah a ṭhawng tuk. A ṭhawng tukmi a si. Nupi zong a ṭhi, fa khi a fale minung pali an si. Ram 80 ah thawngṭha a chimmi he tiah thawngṭha a aupitu a si. Vawlei cungah minung at million in lung a thlengtu pa a si. Ziah hi tluk in a ṭhawn khawh? Taksa sinak a si maw? A si lo, a si lo. A chunglei in a nungmi Jesuh Khrih ṭhawnnak in hihi Pathian nih a hmanmi pa a si. Laimi lakah kut a tling komi, ke a tling komi, mah le mah nunnak kan i lak hi, hi pa tuanbia hi ziah kan rel hnga lo. Zei ruang dah awk kan i tim? Zei ruang ah thlalangawng zuan kan i tim? Zei ruang dah na lung a rawh? Zei ruang dah ka lung a rawh? Kut le ke um lomi, holh thiammi lawng Pathian nih thukpi in sangpi in a hmanmi hna, a cawimi hna hi nihin ah kannih vialte kan thazaang si hram seh ti hi hun chim ka duhmi a si. CMC hi ta kan ṭhawng maw? A ṭhawngmi lei hun chim ning law. Nihin ah holh cawn a rami hna zeitluk in dah nan ṭhawn? Zeitluk in dah nan ṭhawn? Nan fee a tam tuk, rianṭuan caan um loin nanmah tein nan i cawm. Khrihfabu ah nan lut nan chuak. Khrihfabu Sunday school mino rianṭuannak ah nan i tel. Cheuhra cheukhat nan pek rih. Ca zong a cawng lomi pastor chungkhar zong hi dakaw nanmah sinah thazaang kan lak cu. Kan ṭhawng hlei lo, kanmah kan ṭhawng hlei lo. Hi vialte ṭhawnnak hi kan hun zoh tikah hin uar a um tukmi, duh a nung tukmi a si. Nan ṭhawng ngaingai. Hi tluk man lo lio hi vialte phaisa dih in nan ratnak phaisa dih hika phaisa tampi dih in nan lung mino a lungrawk timi hi ka thei rih lo tu tiang ah hin he nan i zuam nan i zuam. Hi vialte ṭhawnnak hi nan chungah nu le pa thlacamnak a si, nanmah zumhnak a si, Pathian nih an dirkamh hna, lam an hmuhsaknak a si. Vialte hi CMC zung ah kan hmuh khawhmi a si. A ka chim tawnmi cu kan ṭhawnnak pakhat a simi cu CMC hi kan simple bak yu ta ta tein thil zong kan i hruk kan um ṭhut dan. Khun zau i keimah ka phak hnu i motor a cawmi pawl motor a ngeimi tete nan um. Ahohmanh motor ka caw tiah an Facebook a tarmi kan hmu hna lo. Kan hmu hna lo, pakhat hmanh kan hmu hna lo. Kan hawile Australia, US an duh le rak ngai online rak ngai ko hna seh a poi lo. Ah, ka rang tum te an hei ti cu mu. Ah, ka vei te an ni cuai. Pathian nih aa porhlawmi cu a ṭhumh hna, a ṭhumh hna. Ah, ki inn te an hei ti, ka rang tum te an hei ti, a phunphun min an sak. CMC ah voikhat zong ka hmu bal rih hna lo. Cucaah thla ka cammi cu mi porhlaw sinah Pathian thluachuahnak phan hlah seh ka ti. Sual tuk maw? I Pathian rianṭuannak, kan ṭhawnnak, kan chung i Pathian nih zumhnak ṭhawng a kan pekmi hin nitinte kar kan hlan tikah cucu hika ah kan Khrihfabu, kan miphun rianṭuannak vialte hi a hmai ah a kal lai, hmai ah a kal lai. Cucaah nihin ah Joshua sin i Pathian nih lam a hmuhsakmi, bia a cahmi, ṭhawng ngai le ralṭha ngai in kal ko, ṭhawng ngai le ralṭha ngai in kal ko. Na sinah ka um lai, na sinah ka um lai. Na lamhnak vialte kha nangmah ram a si lai, ka thluachuahnak a si lai, tiah a timi kha nihin ah cu vial cu ka chim khawhmi siseh law Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Kan dihlak kan dir hna lai. Nihin Bawipa a thawhṭhan ni sunglawi caan sunglawi ah biakinn thiang ra i amah sinah thla a cam i a thangṭhat i thawngṭha bia a hrawmmi zumtu nan dihlak cungah a hmun zungzalmi kan Pa Pathian a kan dawtnak, kan Bawipa Jesuh Khrih a velngeih a zaangfahnak le Thiang Thlarau umpi lamhruainak cu atu thawk in dong in lo a zungzal hmun camcin ko seh.